Ninh dauh zorqv buatc da'faanh norm biauv nyei. Naaiv gaeqv duqv lorh deix dongh ni. Ih lamh maaih wuov lih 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 deix. O, wuov deix tongv wuov. Ziex duqv nyei. Zeiz nyei oc, faaux deix ndorm maah. Nziex duqv nyei. Tengx mbuo yangh ndau aqv, ndau hnangv. Yaac baav. Ndau maaih daaih mbiaangc siqv. Ndau ndiangv wuov. Laangh guaav. Zeiz. Maiv zeiz nyanc ndaauv? Hnangv nor se yangh huaav. Yangh naaiv hieh mingh ndaangc. Naaiv. Meih deix qaqv wuov. Cuotv taux dorngx loh. Miev guaax. Gong gaaix. Gong gaaix duan. O, cuotv duqv dorngx nyauc daaih. Haaix wuov jiex wuov, mbuo daaih wuov jiex nzung deix maah. Wuov jiex jiex wuov. Ndeic juoqv maah. Mingh taux wuov jiex jiex mingh. Gaeqv deix dungz miev. Duqv, duqv, duqv. O, nzung naaic se mbuo mingh wuov nzung oc. Oi, yie gorx. Maiv zuqc dorh wuom. Baengh mbaih se dongh nor zeiz. Bieqc ndouv nor dorngx maah, gorngv wuov nzong ndeic nor wuov se ndortv wuov maah. Baengh mbaih se dongh ndortv nor maah, ndiev maaih i norm biauv hnangv. Maaih faanv norm, taux wuov ziux nor hnangv. Taux dorngx yangh daaih. nyei naaiv wuov zong ndeic qaqv. Naaiv lorz da'faanh aqv. Maaih meih yangh ndortv maah. Wuom nyei. Hả? Xe ở bên kia rồi ạ. Vâng, đi đâu ấy? À. Ndiev maaih biauv naaiv oc. Maaih buatc lingh hnangv oc. Taux haav tov haav deix gaax wuom. O, yiem huaav huaav cuotv daaih. Huaav naaiv, naaiv.